Wel, pobl wedi bod yn cyfeirio at gerdd fel cerdd wleidyddol, ond swn i'n dallan ar cerdd serch efo cefndir wleidyddol i ydy'r gerdd. Mae'n dechrau mis Medi 2014, dechrau efo Rhys, Actis ac yn teimlo diamadferthaeth wleidyddol Cymru, wedyn yn dianc i Garedin i fel cyffro gobaith referendum yn fanno, gael Siom a Dadrith, ond mae'n cyfarfod hogan tu allan i'r Senedd fel mae'r cynlyniad yn dod yn ysbrydoli. A wedyn mae'n lot o fel cael o'na felly oherwydd cynlyniad, ond maen nhw yn dod nôl i Gymru. A wedyn nhw'n penderfynu, nhw'n i anghofio am cynlyniad, nhw'n just byw fel Cymru, just peidio cymryd sylw o'r byd allan, just cario ymlaen fel ydyn ni. Ella na marw fydd yn hanes ni, ond mi rown ni hynny mewn steil. A mi nath y beirniad sôn bod Cerddi Iwan Llwyd wedi cael argraff fawr yn Merthyr. Nid i ddim ymryd mwy am hynny? Do, wel, mae Iwan wedi bod yn bardd, wedi bod yn gyfarwydd efo erioed pan ni'n fach, o'n i'n mam yn da fi rhyw sioe barddol o falle. A wedyn, pan ni'n dod yn hyn wedyn, ni'n gallu darllen y cerddi a gwerthfawrogi nhw dros mi hun, dath o'n bardd, yn hoff bardd o fi'n sydyn iawn. A wedyn, pan o'n i'n drydedd flwyddyn nid yn radd, mi nes i'n treithio hir ar y gyfeiriadaeth blynyddol yn y Tyrngedau Iwan. Wedyn mi oedden ni'n golygu jyst treithio'n hun a nofio yng Ngherddi Iwan Llwyd a'i genedlaeth o am dymor na well. Wedyn mi ddys gwerthfawrogi fo. O'n i'n hoff iawn ohono cynt, o'n hoff arni cynt. Ond ar ôl stydio'r cerddi o safbwynt academaidd, yna oedd rhywun wedyn yn wirioneddol sylweddol i'r ethrolis oedd ynnu nhw. A mae bron yn anodd credu bod ti a dy frawd wedi ennill rhai o brif wobra Eisteddfod yr Urdd a Eisteddfod Genedlaethol. Sut mae o'n teimlo bod ti wedi ennill? Mae o sy'n bod. Fi'n gafodd y ferch, fel fi'n gafodd ei wraig o ferch bythefnos yn ôl. A wedyn drwy methu bod yma achos bod nhw'n edrych ar ôl Casu Mallt. Ond na oedd o'n falch eithriadol pan eisiau ddeithio fo. Ac yn siomedig iawn os oedd ni'n gallu bod yma, ond o'n i'n dall bod nhw'n ddyled trwy ddau eraill felly.